Saludu a totus e beni benius a custu primu cursu de poesia improvisada in YouTube. Custu at essi unu cursu fatu de piticas puntadas de pagu minutus innui eus a ispiegai ita est sa poesia improvisada e in particolari sa poesia improvisada campidanesa. Cumenti scieis, in Sardigna nc'est a su mancu cuatru variantis de poesia improvisada, sa repentina e su mutu, ma mescamente sa poesia improvisada logudoresa in su nord de sa Sardigna. In su in su sud de sa Sardigna teneus sa poesia improvisada campidanesa, apuntu o PIC, cumenti calancunu dda definia. Custa est caraterizada de una rima chi est un'unicum in totu su mundu, si zerrat mutetu longu e in is puntadas chi ant a benni nd'eus a chistionai prus difusamente. Deu seu Andrea Mameli, prexeri meda, seu s'autori de custu libru chi si zerrat Improvisendi in Sarda Grammatica de s'Alfa Editrice, innui eis agatai totu is notìtzias, is informatzionis e is dinàmicas chi cumpetint a sa poesia improvisada campidanese. Po immoi si saludu a totus e eus a tenni prexeri chi seis a sighiri in custa esperièntzia e si nau a totus ca su sadru ddu spiegaus e ddu chistionaus in sadru. Saludu a totus.